Já, ágætu gestir og kollegar. Þetta er annað erindið af þremur sem við ákveðum að halda hér Surtsey í tilefni af 50 ára afmælinu. En einmitt á þessari stundu fyrir 50 árum þá kraumaði pottur á hafsbotni og það er ekki nákvæmlega vita hvenær hann byrjaði að krauma en eyjan kom upp úr sjó 14. nóvember. Þannig að á morgun verður 50 afmæli eyjarinnar sem slíkrar. Við erum náttúrulega ekki eyja fyrir hann komin upp á sjó. Og ég ætla hérna að fjalla smádýr og fugla. Sveinn Jakobsson hefur þegar að fjalla jarðfræðina og svo eftir þær vikur verður erindi gróðurinn. Og ég ætla að taka það fram strax að ég nú einfaldleikas maður í eðli mínu og yfirleitt hef ég PowerPoint sjó einföld. En ég leyfi mér það alltaf þegar ég fjalla Surtsey að fylla alla skjámyndir af litum úr Surtsey. Ég vil helst ekkert hvítt eða neitt, það er bara, þetta eiga litir Surtsey er eiga að fá að njóta sín. Þannig ég hef alltaf myndir í bakgrunni til þess að halda í litina. Nú þetta efnis, tökin er einföld. Ég ætla að fjalla bæði smádýr og fugla. Sjálfur sér er hvort tækja nóg í erindi út af fyrir sig. En svona er þetta, fræð, og það verður talað fyrst smádýrin. Ég ætla aðeins að fara inn í kynna fræðimenn sem hafa starfað þarna úti og hvaða aðferðum hefur verið beitt við rannsóknir. Síðan fer ég út í kvikindin sjálf, flutningsleiðir þeirra til Surtseyjar. Og síðan reki ég landnámssöguna sem er þáttaskipt og kynni síðan nokkra niðurstöður. Svo eftir fer ég við fuglana og þá sama saga aftur hverjir koma að þeim rannsóknum og síðan legg ég áherslu á varpfuglana. Heyrist í mér hérna út í horn. Ég ætla að reyna að halda mig fyrir bendum ráðu við fyrir að vekka mig. Nú, með rannsóknir á smádýrum þau hófu strax 1965. Það sé árið eftir að gosið hófst og það var sænsku prófessor Karl Lindrót, heimsþekktur fræðimaður í skordýrafræðum, mikill Íslandsvinur, hann var fljótur á svæðið, mætti hingað og stjórnaði rannsóknum, hann tók með sér mannskap. Og hann kom hingað í leiðangra á ári hverju 65-68 og síðan aftur 70-72 og þetta eru hans samferðamenn, þeir voru fleiri reynda sem komið við sögu og þetta eru myndtekið 1970, þannig að tveir þeirra hafa nú horfið yfir móðuna. Það er Karl Lindrót og Hugo Andersson sem var heimsautoritet í flugufræðum. Síðan er þarna Högni Böðvarsson sem er íslensku skordýrafræðingur sem aldrei skila sér til landsins, hann settist það í Svíþjóð og Sigurður H. Richter sem allir þekkja. Hann var Lindrót, hann var ætlaði sér alltaf að búa til íslenska skordýrafræðing og Sigurður var svona í sigtinni á honum en það tókst ekki í því tilfelli en því hann Sigurði fannst praktískar að fara í sníkjudýr og hann var nýhættur á keldum og þeir gáðu út þessa ágætu bók sem kom út 1972. Þeir rannsökuðu skordýrlífið í Surtsey eins og ég sagði og allt baklandið, Vestmannaeyjar, allar og síðan undir Eyjafjöllum og við Mýrdal til að athuga hvað var að hafa og hver uppsprettan var. Nú, aðri sem þarna komið að, ég kem þarna 1970 og hef verið viðlóðandi síðan og þá kynnti sér Karli Lindrót og síðan er ýmsi sem hafa komið þarna aðrir, Högni Böðvarsson sem var með honum, hann hélt áfram eftir að Lindrót hætti sökum aldurs, komið tvö skipti eftir það og síðan verður mikið þáttaskil þannig að 1995 því þá komið að Daninn Pétur Jelstrúb og Hólmfríður Sigurðardóttir með honum og þau komið ykkur til þess að, út í Surtsey til þess að skoða jarðvegsdýr, eingöngu jarðvegsdýr en skiluðu mjög gagnlegum niðurstöðum og síðan hef ég verið þarna frá 2002 til ársins í ár og þrisvar með aðstofamönnum. Nú það er alltaf farið í þessa líffræði rannsókna
í júli í ári hverju og það er ákveðin kjarni sem fer. Við erum þrír hérna frá náttúrufræðistofnun, Sigurður frá Magnússon og Borgþór Magnússon, gróður vistfræðingar auk mín og síðan er Bjarni Diðrik Sigurðsson, prófessor á Hvanneyri sem er kom síðar að í jarðvegsrannsóknir. Fíton stúluðugur, þetta er aldrei verkur hendi, það er henni miðri mynd ennþá með gögninu höndum. Og yfirlega fylgja okkur einhverjir fræðimenn erlendir, eins og þarna er í rauðu peysunni, Roger Del Moral, heimsárit autoritet í grasafræði og sérfræðingur í Sankti Helenu, eldfjallinu Bandaríkjunum. Síðan Sturla Friðriksson, Grand Old Man, hann hérna hefur fylgt okkur eins lengi og hann gatt. Og svo hérna lengst til vinstri er einhver sem, ég veit ekki hvað hann að gera þetta, trösti, hvað það að gera? Hann fann eina nýja tegund fyrir eina, jú. Nú, ég ætla nú að fara þessi gegnum hvernig gögnunum er aflað. Það er ýmsum aðferðum beitt, meðal annars bara hreinlega að leita, skríða jörðinu og sem að segja nú eins og nútíma íslensku, það var velt við spýtum og steinum og bara leitað og týnt. Og það er háfað, það er mjög mikilvæg aðferð við að afla gagna. Það er gengið með háfinn, hann er dreginn eftir gróðrunum, slegið fram og tilbaka og síðan hýrt úr honum. Og það er, var í upphafi gerna tekið mosasýni til þess að flæma úr þeim smáti jarðvegsdýr. Og það var líka gert á árum 1995 þegar þau komu jarðvegsdýrafræðingarnir. En síðan 2002 þá hefur verið safnað með fallgildrum. Fallgildur virka þannig að það er glas sem er grafið ofan í jarðveginn og þannig að barmandi nefnaði svörð og kvikindin sem eiga sig einskis íls von falla þarna niður. Og frá og með árum 2008 hefur verið tjaldað út í Surtsey. Það kannast allir það að hafa tjaldað og hérna það koma skordýr inn í tjöldin. Og hvað gera þau? Jú, þau skríða allt upp til tjaldveggnum og safnast efst uppi. Og þetta er mikið snjallræði að nýta sér þessa áráttu þeirra. Hérna uppi í horninu er móttakari og gat uppi í horninu og kvikindin skríða inn í kanal og inn í þessa flösku. Þetta er ákaflega öflug söfnunar aðferð. Nú, ég ætla rétt að rifja það upp að þarna var sem ördautt land að nema og þannig þetta var ekkit einfalt mál fyrir frumherjana sem þarna mættu til leiks. Nú hvaða koma smádýrin, það er nokkuð ljóst og það eru náttúrulega næstu smáeyjar í Vestmannaeyja og Heimaey og sjálft meginland Íslands að sjálfsögðu og svo jafnvel Evrópa, hún var rosa stór til að setja hann inn á myndina. Og vegalendir sem að kvikindin þurfa að sigrast á, það eru 33 kílómetrar upp á suðurströndina, 18 kílómetrar upp á Stórhöfða og síðan tæpi 5 að næsta skeri, geirfuglaskeri. Og nú, hvernig berast kvikindin yfir hafið, það er einna mikilvægast aðferðin er örugglega með vindum og það á þá við fleygskordýr og kóngulær. Kóngulær fljúga ekki, en það er spinna svifþræði og sem að vindur austrimi nær tökum á og lyftir dýrunum upp og síðan berast eins og í fallíf, oft mjög langar vegalengdir. Og með sjó, það koma dýr fljótandi bara á yfirborði sjóar og þau koma með rekaviði og öðru rusli. Þá er mjög áhugaverð leið, það er hérna með torfi frá nágranna eyjum, það hafa fundið sjóreknar grastorfur með jarðvegi á strönd Surtseyjar og með lifandi smádýrum. Og svo með fuglum, þau geta verið viðlóðandi fætur og fjöður því að fugla þeir kannski nátta sig í nágranna eyjum og liggja þar yfir nótt í blautu grasi og kvikindi skríða upp í fjöðurfeldin. Og einnig má hugsa sér að komið með ælum á einhverjum þroskastígum, egg eða púpur sem að lifa það af.
og svo vissulega með hreiðurefni líka því að fyrstu mávar sem fóru að verpa þeir báru auðvitað með sér hreiðurefni frá öðrum eyjum. Og þessi dreifingarleið smádýra með fuglum hún hefur eða sínst sig að vera miklu öflugri heldur en maður átti vona á í upphafi. Því það eru ansi mörg kvikindi sem verða ekki öðru sér skýrð en að þau komið með fuglum. Nú með okkur, það er nú reyndar í algjörlámarki, það eru dæmið það. En það eru þá kvíkindi sem komið með matvörum eða varningi okkar og í húsið en það vitum ekki neitt þarna sem lifir þar í dag. Þetta er tilfallandi og við vitum ekki um nokkur teljandi ef nokkur áhrif af okkar völdum á fánuna allavega. Nú fyrstu smádýrin, það er eins og gosið hófst þannig nóvember 63 og það strax fyrsta vorið fannst þarna rykmý á flögri. Og svo aftur haustið voru tvö útlensk fyrildi, kálmöllur og garðigla komið frá Evrópu. Og það sannaði stað að Evrópa er líka uppspretta fyrir smádýr. Nú svo ég farin út í landnámssöguna, ég skipti inn í fjóra þætti. Fyrsti þátturinn þá var landnám sem var óháð plöntum, háplöntum. Og því að það ráku strax spýtur og rekaviður á land og lágu hérna í sandinum og það var rakt undir og þar fór strax að staða sveppagróður sem að smádýr gátu næst á. Og það voru bæði mordýr og mítlar og svo meira sem þessi rauði mítill þarna sem margir þekkja af fjöruklöppum. Hann mætti mjög fljótt en hann fór sem sagt að lifa á þeim hinum. Þannig að þarna komið sem sagt eiginlega rót og seppa æta og rándýr á þeim strax. Og þarna ráku náttúrulega fjörur hræ, fuglar og fiskar og maðkaflugur og fleiri, þær víjuðu í þessi hræ og gátu af sér nýjar flugur. Og svo var einn fyrsti landnemi, við líka var leirumý, þetta er rykmýstegund sem að lifir í sjó. Þannig að lirfurnar þær sem sagt lifa á þörungum í sjó. Og það mætti þetta mjög fljótt og var algengt. Síðan er annað þáttur, það var í kjölfar landnáms háplantna. Þá breytist aðstæðan verulega. Og hér er fyrsta planta háplanta sem fannst í Surtsey, mynd sem Sturla Friðriksson tók af fjörukáli. Og það var strax 65. Og árið eftir bættist við melgresi og síðan fjörarfi, blálilja og skarfakál og þetta er allt mjög mikilvæga plöntur í dag og sem mynda þessar þrjár þarna allavega mjög mikilvægt samfélag strandplantna. Nú þriði þáttur hefst með því að svartbakar byrja að verpa á Surtsey 1974 og þeir byrja á því að róta til og rífa plöntur og byggja hreiður. Og okkur fannst þetta ákvæmlega sárt að skildi að rífa upp þessa fáinn og plöntin sem þarna voru til þess að byggja hreiður úr þeim. En svo kom þannig að ljós að þetta átti nú að verða eftir að vera dálítið sniðugt. Já. Þegar fuglinn fór úr hreiðrunni eða ungarnir þá kaffærist það mjög fljótt í sand og hreiðrefni fór að rotna þarna undir sandunum. Og þar gerðist ýmislegt í þessum rotnandi hreiðrefna massa. Það komu mordýr og mítlar sem fóru að lifa svo rotnandi dóti og það komu svo kóngulær og jötunusar sem að voru rándýr á þessum hinum og það komu mjög fljótlega blaðlýs líka sem að settu stað í fjöruarfanum. Þannig þarna var sem farið að komi samfélag eftir samfélag, ákvæmlega einfalt en samfélag sem virkaði. Og fjórði þátturinn og nú eftir þarna, þriði þátturinn tók dálítið langan tíma. Það gerðist mjög lítið þarna í ára ræðir. Þetta við helst bara þetta ástand, en síðan gerist að sumarið 85 að það myndast af máva byggð í hrauninu, sunnan við gígana. Silfumáva var reynda komið nokkur árum þarna, fyrr en sílamáur bættist í hópinn og mörg pör og þarna var nokkuð þétt byggð. Og hvað þýðir það? Jú, svona leitið út þegar þeir mættu
Og þeir tók upp á því að bera með sér hreiðurefni greinilega, þeir reyttu líka upp mosa og byggðu hreiðurinn þannig og með því að flýta hreiðurefni til eigarinnar, það er ekki að segja hvað það þýðir, að þýðir nýja plöntur, nýja skordýr og auk þess, og þetta fór skýtur hérna um allt og þetta fór að gera það mjög hratt, bara á skömmun tíma fór grænt litur að færast yfir raunbreiðuna og það var sem sagt þessi auðgun sem hann átti sér stað þessu samfara hann gerði ansi mörgum bæði háplöntum og eflaust lágplöntum líka og smádýrum er hann kleift að nema land og það er sem sagt sem sagði það er drítið og það eru hræin sem við bera matarleifar þetta bera sem bári ungana það var ekki allt getið upp til lagna Þannig að þetta lág þarna út allt raun og rotnaði og auðgæði jarfveg. Nú smá saman þá gekk þetta ansi hratt fyrir sig reyndar og eftir ekki svo mjög langa tíma var mávavarpið þar að líti út á þennan hátt. Það er bara aldingar úr. Og eins og sjáðuð það er ýmsa blómplöntur sem þarna tóku sér bólfestu og fóru að vaxa. Og en svo hefur þetta þróast yfir í þessa veru aðalega í elsta hluta varpsins að þetta eru orðið dæmigerð, það eru graslendi með arfa. En ef við horfum hérna upp í kantinn fyrir ofan, það er nýra landnámi ekki undir eins miklum áhrifum mávanna, en er að færa sig upp brekkuna og það er geysilega fallegt blómlendi í sandorknu hrauni. Nú, Rannsóknirnar sem því hafa farið þannig fram að það eru í einni fastir mælireiti sem grasafræðingarnir sett út þeir fyrstu árið 1990. Það eru reiti sem er 10 sem 10 metrar á kant og það eru gróður mældur reglulega uppskera og ég ákvaði að setja mína gildrur þegar ég kom hérna í þessa reiti og hef gert það síðan. En eins og við sjáum þarna rauðablettir hann nýri þetta er sem það mávavarpið og það eru þarna gildrur í þessu mávavarpi og síðan hér og þar í minna grónu landi í sendinu hrauni og auðvitað spætti við þarna sem gulu þarna í kringum Pálsbæ það er ekki í gróðumælireitum það var svona til þess að hérna aðtók hver áhrif okkar manna væru hugsanleg Og hérna dæmi svona mælireit í sandorknu hrauni og austureini með gildru í miðju reit. Ég setti aldrei nema eina gildru í hvert reit því að þetta er enn að halda þessu svona tóldið í skefum sýnatökunni. Nú, ég ætla að nú fara í nokkra svona niðurstöður. Hérna eru niðurstöður sem sagt úr þessum gildru veiðum. Og hérna það sem ég geri, ein súla, hver súla er sem ein gildra, 6 ára veiði, neða 5 ára veiði á 2002-2006. Bara lagt allt saman í eina púlju. Og því að þetta gildra gangi ekki nema kannski 3 daga og það eru til dæmis lítið sýni sem kemur út úr því þannig að maður þarf eiginlega samin á svona til að fá myndina. Og þarna sjáum við til... Þarna vinstra megin, háu súlunum þar, þetta er í mávavarpinu, síðan millikablin, þetta er sandorpur hraun með litlum áhrifum frá mávum og lengst til hægri, það er kringum Pálsbæ og síðan er þarna tveir litli reyti 29 og 30, það eru lítil gögn, þetta var bara eftir eins árs veiði, þetta var hérna út á tanganum, það var ný útsettir reytir, þannig að það er eiginlega ekki á það horfandi ennþá. En þarna sést greinilega að mávavarpið, það er hérna miklu meiri tegunda fjölbreytni þar heldur en það sem er sendið. Og ef við lítum hérna á hérna við Pálsbæ, nummer 26, þetta er gildar sem er uppi þyrlupallið sem er rétt á húsinu. Og það er mjög mikið gróska í kringum pallinu, í kantinum á pallinum, vegna þess að mávar, þeir sita gjarnan á pallinum og drita þar heil ósköp.
svo skolast ritið út fyrir þannig að áhrifin eru svipuð og niður í mávavarpinu. Þannig að þyrlupallun skilur sig eins og mávavarpið, eðlilega. Nú, ég ætla ekki að fara að kafa á ný einhverja tegundir, þetta er rétt að nefna sem dæmi, hérna kemur berlega ljós að tegundir sem þarna eru, þær eru ekki allar sammála hvað þau vilja. Hérna til dæmi jötunugsa tegund sem er finnst eingöngu í mávavarpinu. Hún þarf þessa grósku, mikla gróður og raka í sverði. En hún er hérna með þyrlupallin líka nr. 26. Eins og ég sagði, þyrlupallin er bara eins og hluta mávavarpinu. En vantar hérna er tíu sem er í útjaðri varpsins en það er mjög sendið. Og þar kemur önnur tegund sterklega inn, en þetta er gullsmiður svokallagur sem að vill ekki sjá þessa grósku, hann vill bara opinn sendin jarðveg. Þannig að það er pláss fyrir hans í marga, það er ekki allir á sama stað. Nú, hér er svo dæmi um fjölbreytugreiningu á þessum gildrugögnum og þetta er mjög áhugaverð mynd. Ef við hérna hún skýri svona nokkuð út sjálf, þarna eru svona þessi sýni öll tekin og þau eru borin saman í þessari reikniforriti og þau eru pöru saman þau sem eru lík eða eiga eitthvað sameiginlegt. Og það má sjá þarna mávabyggðin, hún er svona í hægri kantinum á myndinni en það er enda ansi mikið fjölbreytni að sjá enda er mávabyggðin á mismöldu þroskastíðum. Og þannig að þetta er mjög eðlilegt að dreifingi sé þetta mikil og þetta er nokkuð sem kemur til með að vera á fljúandi fartinni þegar maður ber saman fleiri gögn. Og síðan þessi sandorknu hraun, þau eru mjög einsleitt, eiginlega mjög svipað dýralíf í þeim, vítt og breytt. Og svo þessi þær gildur út á tanganum, skera sig hugsanlega eitthvað frá, það er ekki að marka þær ennþá, þetta er það lítil gögn. En það er ekki ólíkt land og í sandorknu hraununum, þó nokkuð öðruvísi. Þarna er líka nú 22 líkt gróðu hraun sem er smá saman og eftir að hverfa inn í mávabyggðina. Síðan að Pálsbær, hann sker sér nokkuð úr. Annars vegar þetta nú 26 er þyrlupallurinn sem ætti eiginlega að fara inn í þann hring en 27 er dóldið öðruvísi. Það er aðeins önnur tegundarsamsetning þar, þetta er inn undir húsin. Og það er ekki það, það er ekki engar sérstakar tegundir þar en það er einhvern öðruvísi tegundarsamsetning í þeim rit. Síðan er þetta nr. 28 sem er líka við húsið en það er hverfið bara inn í sandorknum hraunin eins og ég átti reyndar alltaf von á. Nú, ég ætla að þetta er hérna svona bara til að sýna hvernig tegundir hafa numið land. Það byrjaði strax í upphæði og hérna og síðan er það sem að sjá hérna 1970 þá er mikil aukning sem felsum við reyndar í því að ég kem hérna fyrst þá og er þar heilt sumar að safna og á þeim árum þá næst þessi fyrst þannig 70-72 kemst þetta upp í ákveðu jafnvægi og svo kemur svartbakurinn inn og það fjölgar ekkit mikið tegundum í það en aðeins og síðan er þarna stöðuleiki mikill og lítið að gerast þangað til sílamárin kemur inn sem var 85 en þá er ekki fylst með. Ég er þarna í smá pásu márabil og en svo þarna stökkjuð upp 95 þá þegar Daninn Jelstrup kom og Hólmfríður Sigurðardóttir með honum. Þetta eru þessi viðbúti er þarna fyrst og fremst jarðvegsdýr. Síðan hefur verið stöðugu vaxandi í þessu og þetta nær nú bara til 2006. Ég er að vinna úr framhaldinu. En það er svona svipaður halli á línunni til ásins í ár. Og svo er þarna skífuritt sem sýnir það sem er metið sko það er gjallar náttúrulega sem hafa numið land fast en og stundum erum þetta að meta hvað það séu landnumdar tegundir. Svona var matið 2006 en þetta er dóttir mikið breytt í dag. Ég er bara ekki tilbúin til að kynna það þannig að þannig að guli parturinn er farið að taka mun meiri hluta af skífunni heldur en þarna. Það þannig að blott oldið að nokkur ára sínatöku til þess að fá staðfestingar á landnámi.
Nú, ja, horfum við á þessa mynd og svo ætlum við að skella þessar upp augnablik því hún var eftir að koma auðvitað eftir þær viku líka. Rétt er að sýna, þetta er algjörlega samræmi við hvernig háplöntur koma til Surtsey og nema land. Þarna er 1985, tímamót árið þegar mávarnir koma og síðan hefur verið stöðugur uppgangur fram undir þetta. Og þetta sama á sér stað í pöttunum nema hvað háplöntunar virðast vera að stoppa en pöttunar áfram upplið. Nú, það er rétt að sína hvers konar kvikindi þetta eru sem er að berast að yfir og setja stað. Það eru náttúrulega langstærsti hópurnir tvívængjur, eðlilega, því þetta er stærsti skordýra hópurinn á Íslandi, tegunda ríkasti. Og eiga mjög auðvelt með að berast. Þegar blái hlutin af súlunum eru sem sagt tegundir sem hafa sannanlega numið land og það er eins og skýfur í dag, þetta er orðið breytt í dag. Þannig að þetta er bara rétt til að sína svona hver... Kannski svona heil, myndin er sem var 2006 og ég ætla að geta að fara niður í gegnum hitt nema það má sjá hérna þessar tegundir með langar gráar súlur. Þetta eru umtlar fleigdýr sem hérna eigum auðvitað með að berast með vindum. Eru alltaf að mæta til leiks og þreifa fyrir sér og stundum textin landnámið þegar sumum og erum ekki. En svo er hann eitthvað vandamál í þessu líka svo næst eftir súlan þessi það er mítlar. Sem að flesta tegundir sem að Daninn fann reyndist nýjar fyrir Surtsey en þær sem voru þekkta fyrir voru ekki að finnast aftur og sama gildi hann með mordýrin aðeins neðar. Ég er ekki alveg sáttur við þessu útkomu því ég hef einhvern grunum að það sem verið var að greina hann fyrst hafi ekki endilega verið rétt greint nema Jelstrup sé að greina vitlust. Það er eitthvað greiningavandamálina sem að skýra hluta af þessu dæmi. Nú, ég ætla bara að fá hennar myndir þarna til að sína hvernig þarna er, eins og ég segi, tvívængjurnar. Þær eru mjög áberandi þarna, þær eru í blómunum. Þetta er stundum á góðum dögum, þá suðar blómstúðið. Og það eru fjöldamarga tegundir með þessum tvívængjum. Og það eru að bjöllum, það eru 23 tegundir af bjöllum sem hann við landið í Surtsey, sem er harla gott. Þarna er glits, 300 smíðum, glitsmíður, gullsmíður, gullsmíður svo algengasti, járnsmíður sem fannst fyrst í fyrra og aftur í sumar, nýrlandnemi. Og þessi hérna ágæti eyjarani, þetta er í mínum huga djástn eyjarinnar. Hann er svo smára hann sést alla, en hann er mikið skarkrípusamt. Og nú hvers vegna er hann svona skemmtilegur og áhugaverður, það vegna þess að þetta er tegund sem að fannst fyrst í rannsóknum varandi tegundinu Surtsey. Þegar þeir svíarnir voru að skoða út í Suðurey í Vestmannaeyjum, þá kom þessi agnarsmái rani, ranabjalla í ljós og hérna reyndi svo ný tegund fyrir vísindin. Og þegar farið var að það var gert opinbert, þá komi ljós að það voru til eintök frá inni samt í Kildu, eyjunum samt í Kildu og Skotlandi. Af þessu sama fyrirbæri sem menn voru ekki dissum hvað var þá sko. Þannig að þetta er tegund sem hingað til eingöngu fundist hér á Íslandi og á Santi Kildu. Og það konu heldur betra óvart að finna hann út í Surtsey 2002. En í dag er þetta sem það leginn algengasta bjallan í inni. Þetta heims raritet. Og hann lifir á skarfakáli. Við sjáum þarna hérna blað, skarfakálsblað, sjáum þess að hvítu ganga. Lirfurnar eru inn í blaðinu og grafa ganga, skilja eftir þessi gulu strik og þegar það eru fullvaxna þá gera það gat sem sjáum á blaðið skrið út og púpa sig síðan í jarfinum. Og þessi tegund hefur hins við fundum í Suðurey og í Surtsey og fann ég hann í Elliðey og Hálfdán Björnsson á Kvískinu við fundum hann í Ingólfshöfða. Og þetta er útbreiðslan eins og hann er þekkt. Og fiðrildi. Það eru kannski kringum 10 tegundir sem að hafa numið land fast en það eru 24-5 sem hafa fundist. Þetta er svona aðkomudýr, bæði útlensk og íslensk sem að fyrirldi berast mjög auðveldlega, langa vegalindir. Og þarna er kannski svo merkilegasta, hún er þarna gráa þarna upp í norða vesturhorninu. Þetta er sandigla, það er tegund sem er eingöngu þekkt frá Íslandi. Og Kamtsjatka
og reyndar poppaðum upp í Færeyjum fyrir all fyrir nokkrum árum og þar á einum stað á Sandey. Og þetta hennar heimsútbreiðsla, þetta dálítið merkilegt. En hún lífur á melgresi og hefur komið sér vel fyrir út í surti. Kóngulær, það eru eitthvað með 1800 kóngulum sem hafa unnum í landi í surti. Og það eru ymsu tagi, það eru voðkóngulær hér uppi og það eru hnoðakóngulær, 200 af þeim. Og þessi massa, þessi spælegg hérna, þetta eru kóngulóar, egg. Og síðan það þessi kónguló sem fannst fyrir tveimur árum, svo kallum aurkónguló sem að gera hjólvef. Þannig að það ýmislegt sem þarna að gerast. Hún skild krosskóngulóni sem við þekkjum húsveikjanum hjá okkur. Sníklar, það tvær tegundir af sníklum, ekki flugu þeir hangað út, þeir eru örugglega komið með annarkvort með fuglónum, annarkvort í fjöðurfeldi eða með hreiðurefnum. Það er mýrasnýill og kvannabobbi. Nú, hérna farið við í fuglana. Þar hafa margir komið við sögu. Finnur Guðmundsson stýrði þessum rannsóknum henni í gamla daga. Fuglafræðingur á náttúrugripasafninu sem þá var. Og hann dróð til menn með Árna Vó Hjálmarsson, Jón Baldur Sigursson, Hálfdan Björnsson þegar voru þarna fyrsta árin. Og svo sparkaði hann mér út þarna 1970. Og síðan hef ég fylst með ásamt ýmsum öðrum og Ævar Pettersen kom hann að tvígang með honum fyrirskipti Guðmundur að Guðmundsson og svo er ýmsi tilfallandi sem hafa svona lagt til svona slitrótt gögn. En því miður eru þessar rannsóknir ómarkvissar til þess að gera. Fyrsta árin var þetta einfalt því að þá var eigin mönnuð alveg heil sumur. En það þarf að fara út í Surtsey hæst í júní til að rannsaka fugla. En við förum út um miðjan júlí og það er orðið ansi seint. Þannig að við erum örugglega missa af ýmsu út af því. En það er ekkit einfalt að fara út í Surt og það kostar og þannig að en allavega við höfum haldið til haga öllum þeim upplýsingum sem við höfum getað aflað. Og svo við byrjunum búinu að rekja varpfugla annálinn, þetta byrja 1970, þá finn ég hérna teistu, tvö hreiður, niður í Björg vegnum. Og til þess að sanna þetta þurfti ég að láta kaðan síga og klifra niður og finna hreiðrið. Ég tapaði loftræslunni á þeirri stundu sem var ærin fyrir. Og teistan lifir þetta mikið á sprettfiski og hérna þarna sést teistu par. Minn sem tók bara fyrir tveimur árum síðan þar að bera sprettfisk í unga. Og það eru eitthvað 35-40 pör sem verpa þarna reglulega. Fýllinn fannst þetta fyrsta sumar líka, 1970. Og er sannsagt svo tegum sem er í mestu mæli. Það eru auðvitað minnskjöldu 200 pör, ef ekki meira, sem verpa á hverju ári. Svartbakurinn sem kom hann að 74, hann byrja nú ósku brólega, það er stök pör. Og það var eiginlega ekki fyrir en hérna, sem ekki fyrir en hinir, minnimávarnir, höfðu hreiðrar sig og byggt upp að hann fór að njóta góðsaf og fór að taka þátt í þessum búskapi hrauninum. Og það eru sem er alltaf 100 pör að svartbaki sem verpa þarna að þessu válista tegund. Rita, hún byrjaði að verpa þarna 75. Og er að verpa svona af og til og þetta frekar var erfitt að fylgin eftir og var ekki og var eiginlega illa gert í rauninni en hún hefur verið á seinna árum allavega svona nokkuð viss, jafnvel nokkri týr hreiðra og en að það var mjög breytilegu fjöldi því þetta er erfitt bjarg, það hrynur úr því á hverjum vetri heilan helling, þannig að það eru aldrei að koma að sömu gamlu hreiðrónu sínu, það er að byrja alltaf frá grunni. Þannig að þetta er dóldi erfið búskapur hjá henni. Silfumáur, hann finnst þetta 81 og hann hefur verið mjög stöðugur eftir að máa varpið myndaðist. Þetta eru eitthvað kringum 35 pör sem þarna verpa. Sílamáurinn, hann kom þarna satt og veitti silfum á stuðning, mikinn og góðan. Kom 85 og það eru, hann er mjög breytileg, er stofnstærin í honum, 150 pör er svona örgulega, eitthvað nærri lægi svona oftast,
En þannig er að sveiflast mikið bara eftir aðgengi að æti sem er breytilegt milli ára. Stundum kemur hann ekki bungum, önnur ár gengur að betur. Snjótittlingur fannst fyrst verpandi þarna 1994 og sem að voru þáttaskil í landnámssögu fugla því þarna kom sem fræjæta og ekki bara fræjæta, þarna líka skordýræta því að fullorðnu fuglarnir éta fræin, þeir bera skordýr í unga sína. Þarna var eyjan sem þarf að bera landfugl sem að gat lifað á landsins þurfa landsins gæðum. Þurfti ekki að leita fanga til sjávar. Þessi fyrstu landnemar eru allir eins og fuglar sem að leita eftir sjávarfungum, sjávarfungi í seti framfæris. Og áfram hélt þessi þróun 2002, þá kemur Maríuerla og fer að verpa og hefur síðan verið hérna 1-2 pör á hverju sumri. Og þarna er þannig komið fugl sem lifir eingöngu á skordýrum. Og þetta sama ár var þúfutittlingur. Hann mætti þá líka, það eru sennilega alltaf 2 pör þarna á hverju sumri. Og þetta bara til undirstrika hvað hérna eigi að maður farin að bera. 2008 þá tók allir vestmenningakip, lundi var mettur. Og en þetta er svona vonar veiði, þeir fá ekki að veiða þarna. Og það er hann nánu sem er eitthvað erfitt uppdráttar þarna eins og annars staðar í Vestmannaeyjum og sem er verið í landinu. Og það hafa nú verið þarna 2-3 pör síðan. Síðastlega sumar fundu reyndar enginn, ekki sönnum þess að hann væri þarna. Þeir voru reyndar á sjónum en við sáum ekki merkið sem væri að bera neitt í unga. Nú enn er að hrafninn kemur 2008. Sem þýðir hvað, jú, nú er eyjan farin að bera ránfugl. Ránfugl, það er fugl sem lifir á ránum. Og hann sem sagt þarf að ræna hina fuglana til þess að ala upp sína unga og sjálfa sig. Og blessað fýllinn hefur fengið að finna dóttir fyrir því. Og hugsanlega rítan líka. Til þess að síðlega sumar þá var ekkert ekki hreiðurinn einstæri ungi á rítunni sem var hægt að sjá. Og þá eru skurnir hjá krumma. Þannig sem það er hreinsað rituvarpið. Það er litla sem hefur farið á stað sennilega. En það er bara eitt par sem þannig er enda ekki pláss fyrir enn meitt par og þessar litlu augum. Nú, svo eru nokkra tegundir sem hafa verið svona inn og út. Hingatíð sem búin í fjallum eru svona þessi fastagestir. Og hvítmáður, hann hefur verið þarna nokkuð tíma, ganski stakt par, 2 pör mestalegi, oftast bara staki fuglar og stundu þá par að silfurmáum. Þannig hornurinn niður ungi, blandast pars. Pabbin var hvítmáður en mamman var silfurmáður. Nú grágæs, hún kom upp ungum 2024 og svo þegar farið var í maí út í eyju til að setja veðstöð, þá fannst þetta hreiður. Með einu ekki, þegar við komum sáttur í júli þá sóðust engin ummerki grágæs inni. Þetta sýnir bara það að hvað okkur vantar mikið þegar við komumst ekki út á varptíma. Og ekki bara það að við séum að við vorum reyndar með unga áður frá grágæs en svo kemur hérna líka þetta sama, þessu sama leiðangri, heiðlóðurhreiður. Svo komum við í júli, þá var engin heiðlóðar, sko, þannig að þetta er misfærisgreinilega. Þannig að það er hábalvað að koma að skjúta þetta fyrir. Nú, alls hafa 92 tegundir fugla sést á Surtsey og það er innan hennar svona landamæra. Hér er nú fugl sem ég býnum bara eftir að byrja að verpa, æðafugl. Þessi kolla var hann að sé eftir sumar. Hún kom hlaupandi út úr varpinu og stillt þegar ég nálgaðast og settist hann nýra bjarbrún og sat þar hinn rólegasta. Fyrir 2 árum eða 3 fann ég eggjaskurn þegar ég fór hérna í júní með kvikmyndatökuleiðangri. Þá var æðaregg hann inn í mávarpi og maður veit ekki hvort það var því hafði verið orpið í inni eða hvort fugla hefði borið það þangað, kannski fundið á fljótandi sjónum og tekið inn, en hvers vegna ekki, auðvitað hefði hann getað vert út í Surti líka. En það er auðvitað ekki gaman að vera æðafugl í Surti. Það er hérna kannski 300 para mávarp og að vera ein kolla þar, það er ekki ljúft líf, held ég.
Nú, ég ætla bara rétt að lefa okkur að sjá svona hvernig eyjan lítur út rétt í blálókin og þetta er svona mágilega skiptin upp í svona þrjá megin hluta, það er þessir gjósku bunkar háu fjöllin sem mynduðust úr gjóskunni og sem ummyndast í Móberg sem var mikil kennslustund fyrir jarðfræðinga og síðan er að hraunið sem að rann eftir að gjóskugosi lauk til suðurs og myndar þess að hraunbreiðu hér yfir á hægri vængin og helmingurinn henni er sennilega farin í sjóin cirka og hún er opnað mjög hratt niður og þarna sjáum við þessi björg það er allt í kringum allt með ströndunum, það er bæði Móbergsbjörgin undir Móbergin og gjóskubungunum og síðan eru hraunbjörgin og síðan það norður frá þessi langi tangi, flatlendu tangi, láglendu tangi sem myndar af rofefnum sem að sjávaraldan hefur borið úr björgunum fyrir sunnan og borið norður fyrir og dregið þennan tanga út til norðurs. Og svo má hún líka skipta hrauninu hérna svona í tvo megin hluta, annars vegar sanddorpið, grátt hraun og eins vegar gróskumikið hraun í mávabyðinni, svo sést betur hér. Og þessi mávabyð, hún er stöðugt að aukast, hún er breiðast út sérstaklega hérna yfir á hægri vængin. Og því að það sem er í elsta hlutanum, það eru svo mikið gróður að það er ekki verið verpandi þar. Það er bara ekki pláss fyrir hreiður, það er svo mikið þéttu gróður að mávarnir eru flúnir. Og þá fær þær út í kantana, þannig er þetta varp sæðið að breiðast út og færast til. En það er, þótt að séu þarna þessar þrjár tegundir, það eru haldað vel friðin. Og þegar svartbakurinn, hann er þarna mest í kringum gamla kjarnan. Á meðan sílamáurinn er að færa sig hérna nema nýja lendur hérna austur eftir og silfumárin er meira svona nær brúnum. Nú, hver er framtíðin? Það er ekki mitt að spá, heldur hérna jarðfræðingana. En það er nokkuð ljóst að þessari þróun er ekki lokið. Þetta er í bullandi gangi og mjög hröðum gangi, bæði hér jarðfræðiferlanir og talangum líffræði. Ferlanir og þarna eru eyjar, næsta eyja, 5 km frá Geirfuglasker og er lítill nafni bara. Það er ekki, á einhvern tímann var hún Surtsey, sögum að segja Bjarnarey þarna, norðaustur af Heimaey sem er nú mjög líklegur kandidat til að bera saman við Surtsey þegar þar að kemur. Og hérna, þannig það er mjög mikilvægt að fylgja þessu áfram, alveg fram á það stig. Þannig það er einhver að leysa okkur hinn af. Það er nokkuð ljóst. Nú, ég vil hérna bara þakka fyrst og fremst frumkvöðlunum sem að þessi framsýnu menn sem fengu Surtsey friðaða í upphafi. Og þessi sömu menn, margir hverjir, þeir tóka saman höndum til að skipuleggja rannsóknir hann úti, stofnuðu Surtseyjarfélagið og ég kemst ekki hjá því að minna sem sérstaklega á Sturlu og Eyþór, Svein, þessi menn hafa verið sko Surtsey meira en lítið. Og ég þakka náttúrulega kollegum mínum og samstarfsmönnum hann úti í Surtsey. Þetta er svakalega góð samvinna hjá okkur og hérna og vinnum vel saman og að því að reyna að útskýra heildarmyndina, hvað er að gerast. Við erum ekkert hver í sínu hotni, við erum saman og til að byggja upp heildarmynd af því sem er að þróast þannig, það er það sem skiptir máli. Þannig að bara svo þakka ykkur hinum sem hafa komið og enda hérna á þessu. Takk fyrir Erling. Og takk fyrir að sýna okkur allar þessar frábæru myndir. Nógu til aðeim. Klukkan er orðin 4, en ég ætla nú samt sem áður að gefa ykkur tækifæri til að spyrja Erling ef þið viljið vita eitthvað nánar eða komum með einhverjar athugasemdir. Gefið mér merki og ég kem með hljóðnemann til ykkar.
Já, ég myndist ekki á ánamakkinn, hann hefur fundist hann einu sinni og hérna allavega, þú eru smá hérna vísbendingum annan fund en það er engin sönnum fyrir því, það er eintak sem ekki hefur varðveist og en hvað, það er, hefur mikið verið grúskað undanfarin ár í sambandi jarðvegsrannsóknir og mikið jarðvegssýni við tekin og skoðað undir svörð og það hefur ekki skilað inn við einast ánamarki. Ég hef ekki trúað því að hann sé endilega búin að nema land, en maður aldrei vita. En það eru Bjarni Diðrik Sigurðsson og hans nemar sem hafa verið hann úti í jarðvegsrannsóknunum. Það er eiginlega felludóldu upp á þann hóp að finna ánamark. Þegar þau eru neðanjarðar, við erum ofanjarðar hinir. En hann á eftir að koma aftur í leitir, það er engin spurning. En sambandið bananaflugurnar, já, það fundist í gamla Pálsbæ. Það hafa verið tveir Pálsbægir, það sem gamli var er núna Hafsjóreinn. Og þar fundist jú bananaflugur, það hafa komið hérna með matvælum. Og þar fundist líka bjalla sem heitir húsvinur sem lifir í sagga inn í húsum. Og gamli Pálsbær var bara saggi og ekkert annað saggi. Og, en það hefur ekki fundist neitt síðan af því tægi. En svo fannst líka ekki minnst á það fyrir bara tveimur árum síðan, þá fórum hérna upp í þyrluna í Reykjavík og þá kemur þeir inn húsluga, svona ekta húsluga, þetta er þessa sem ekki vilja láta reyka sig út og hérna, það er hinn eina sanna húsluga og hún var að segja mig í þyrlunu, þyrlunu var lokað og hérna hún lenti í Surtsey og ennþá ég fylgdist með flugunni allan tíman og hérna þegar allt er opnað þar þá fer hún út sem sagt þarna var hún borin til eyjarinnar en daginn eftir þá veið ég húsflug inn í Pólsbæ og ég fann enga aðra inn í þetta skipti ég hef grunum að ég hef náð þessum intruder þannig að við vissulega best eitthvað þannig með okkur það er óhjákvæmilegt en því er haldið í Við gerum allt sem við getum til þess að halda því í lágmarki. Lúpínu fræ er ekki farin að fjúka þarna ennþá. Er tilur að það sé stutt í að það veri? Já, vegi þeim. Ef svo. Nei, það nú svifræðið einhver áhöld sko, útvöxt til að svífa langt en vissulega getur við rekið með sjó lúpinu fræði berast niður eftir ám og til sjávar en það er ekki svo einfalt að geta nú bara sérst að það er smit með þannig að ég hef nú ekki gerla smit í jarfin þannig að mér finnst nú ekki líklegu landið mér sko. En ef svo þá Þegjum við örglega yfir því og látum hann að hverfa. Ef það er ekki fleiri spurningar þá þakka ég aftur fyrir Elling og ég þakka ykkur fyrir komuna. Og vek athygli á Borgþór Magnússon, hann verður með reynd eftir tvær vikur gróður í Surtsey. En takk fyrir í dag.